I have got on the one. Tuma ni rugufu mutaone igenda kumukivi baitu rugudo runo rubega umije tugambe kone gyombi muno akiri basaye kuzarukiye bakigasiyo niko muto okuba n'oruga kunu n'olebo wakuli n'owakwako nakora akora Alan eri moshi kwa Alan emoroka irugiro kuno yuka igera wa ebatere ide hano emoroka yogena yahagira mkiwa bire ruho sobore ezira speed ki ebireta iyo moroka bayina yuka tinja kudupe moroka bayina yuka Tumene irukira kimu. So ona sange na ija ni emkuwatirano nyine atubwa balekirano moroka yogena yatirano aruhangi Owe pikipiki abira na arati. Owe pikipiki amata kuyiruka wabe na simuka na ijati. Uwo muruka ayijire. Ngira wati ni muruka gyoba giteka ku mutinga mwanya. Ati uyasha yahuwera side enu kandi we pikipiki nyamba ile. Ya mutwara. Okay. Abantu kusigikira baba bingira kisaru nikyo kurora abantu bona bakuvuga mune motoka nibazirukia nije webale muno ebizibu tufunire bingi accident zikugwa buli bwire titwina bwinganiza itwe nk'abantu obuzibu butwina wamba byahana bakakoraho kurungi fine bayitu abasajja bakuruga ruguruko ni bayiruka muno asi hano harosha kwa areko na yamani abantu tibakubalira bumezi bwabo abantu olutindo luno lwonkana lw'olugufu abantu mutuyambe gavumenti mutukole enguudo hano olutindo olugufu muno omusajja bamumigire we pikipiki naba atenda kyokola kandi werugu naba atenda bureki akuruga eruguru so abateira bogamba nawo hafunda singa abaire hagazi abaina soko eyongera yukuli atatayire bana abapikipiki abakuruga bugambe so gavumenti mutuyambe enguudo zaitu nazo zikuleta ekizibu luno olutindo lwakaita abantu bayingi kandi obone bagamba ngo neruguru atange kutomera central court dua gagauzi nyata nikienda atomera mpaka nakuno hona atanikire rugo kutomera bakoma inavuga motoka itaina break so abayatikire itaka na agenda Bugambe road hatina bana be pikipiki wa boda ayembi omukazi basangangana hagati na hagati ya kisarua ukando ataina break ati yabamiga Samventi kuli kabanta kwa bidu Afrika accident ne badde wano muswam nawe mulabe mayida Samventi breka badde afukabira hospital reckless atukana Rugo talukozesa bulungi nyambo tumaze gitwala hospital ndeko ina tukoma